Шупашкарти пӗрремӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗнче регионсен хушшинчи «Три дня в ноябре» ятлӑ фестиваль-конкурс иртрӗ. Унта Чӑваш Республикин хулисемпе районти, Мари Элри искусствӑпа музыка шкулӗсен вӗрентекенӗсемпе аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисен студенчӗсем хутшӑнчӗҫ. Конкурса хутшӑнакан ачасене мӗнле вылянине, хӑйсене сцена ҫинче тытма пӗлнине, пӗр-пӗр хайлава мӗнле эмоцисемпе каланине кура хаклаҫҫӗ. Жюри членӗсем Мускавран килнӗ тӗнче шайӗнчи конкурссен лауреачӗсем, гитарист-виртуозсем Дмитрий Татаркинпа Мария Охотина, Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗн деканӗ Наталья Матросова. Ку шкултан вӗренсе тухнӑ Мария Гаврилова пӗлӳ шайӗ лайӑх пулнипе Мускаври музыка колледжӗнче тӳлевсӗрех вӗренет. Кӑҫал эпир Мускаври аслӑ пӗлӳ учрежденийӗсенче вӗрентекенсене чӗнсе илтӗмӗр. Вара ҫав аслӑ пӗлӳ вӗрентекенсенчен тӑватӑ ҫынни вӗсем кашнийӗ тӗнче шайӗнче тӑракан конкурссенче лауреатсем пулнӑ. Вара вӗсем тӑваттӑшӗ пӗрле пухӑнса вӗсен квартет пулнӑ. Эпир вӗсене чӗнсе илсе хамӑр конкурс-фестивале ДК Хусанкая керменӗнче ирттертӗмӗр. Виҫӗ кун пыракан фестиваль программи кӑткӑс та пуян пулчӗ. Ачасем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнисӗр пуҫне нумай ҫӗнӗлӗхпе паллашрӗҫ. Мускавран килнӗ тӗнче шайӗнчи конкурссен лауреачӗсем Дмитрий Татаркинпа Мария Охотина лекцисемпе тата концертсемпе савӑнтарчӗҫ. Шкул ертӳҫи Светлана Шкурина пӗлтернӗ тӑрӑх, конкурс вӗренекенсене те, вӗрентекенсене те пултарулӑхра ҫӳллӗ шая хӑпарма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.